la nada de los baños de mi casa empezó a brotar un líquido espeso y color café. Y resultó que se estaba desbordando la caca de mis vecinos. Acompáñame a hacer unos rollos de papel de arroz. Recuerda que antes de comenzar le mando un saludo especial a los cumpleaños de marzo. Los quiero mucho, mucho. Y ahora sí, comencemos. Mientras el arroz se enfría, vamos a hacer lo demás. Hagan de cuenta que un día simplemente los baños de mi casa como que se taparon. Tú le jalabas y le jalabas a la palanca y el resultado, el producto interno bruto, lo que estaba ahí flotando, no se iba. Aunque usaras el destapacaños, tampoco. Entre más le jalabas, todo empezaba a subir y a subir. Hubo un momento en que todo se desbordó, pero en verdad salía y salía. Lo peor de todo es que no solo estaba saliendo de la taza del baño, sino que también de la regadera, o sea, de la coladera de la regadera y de las coladeras del patio. Era una cosa, un líquido que tú con solo verlo sabías que no solo era agua, por la textura, el cómo olía. Yo estaba entrando en pánico. Los vecinos empezaron a mandar mensajes en el grupo diciendo como de, oigan, mi casa se está desbordando, mi casa se está llenando de caca. Y es como de, una disculpa si estás comiendo. Un vecino también se dio cuenta que de las coladeras de la calle, de nuestro fraccionamiento, también estaba saliendo el mismo líquido. Literalmente nos estábamos ahogando en caca. Mi mamá tuvo que ir rápido a ayuntamiento para explicar nuestra situación. Mandaron un camión, ¿sabe? Para destapar, succionar todo eso. Pero hagan de cuenta que ayuntamiento vio lo tapado, o sea, en el mal estado que estaban las coladeras, que dijeron así como, híjole, ¿saben qué? Como que nosotros no nos podemos hacer cargo, no tenemos los camiones suficientes, ahorita están ocupados, van a tener que pagar por el servicio. ¿Y saben qué es lo mejor? Que todos los vecinos se quejaban. Pero al momento de pedir cooperación, varios así, miren, mudos, inexistentes, no querían cooperar, se les hacía mucho. A nuestras hojas de papel de arroz las vamos a poner tantito en agua. Yo voy a estar usando 2 por rollo. Pero como ya se estaba convirtiendo en un tema de, no solo como de estética, sino por salubridad, rápido contratamos al camión. De hecho, tuvieron que venir como 2 camiones. Cuando nosotros vamos viendo lo que va saliendo de las coladeras, o sea, incluso tuvimos que hacer un reglamento de lo que estaba prohibido tirar por el drenaje. No creería que es obvio, pero parecer no. Porque había pañales, bolsas de basura, sillas de plástico, bolsas de las croquetas de perro. Al final todo se destapó, todo estuvo bajo control. Se tuvo que hacer una limpieza, pero así profunda. Las calles quedaron oliendo por un buen rato. Daba muchísimo asco que tú salías a pasear con tu perro y veías charcos y como que no los querías pisar porque no sabías de qué eran. Yo he visto que hay gente que los pone a freír. Honestamente, a mí nunca me han quedado. Se me rompen, se me pegan en el sartén. Pero si quieres intentarlo, adelante. De todo corazón espero te lo puedas preparar. Por favor, déjame saber en los comentarios cuál es la situación más extraña, exótica o asquerosa que le haya pasado a tu fraccionamiento, comunidad o como le quieras llamar. Bye.